Hello guys, hai hai lamsoko ani YouTube channel o hinkhe chwng tabuk Christmas ni bagwi shopping khainani phaijak. Norok nai tongdi. Oro hinkhe ri dukan. Pastor girani simin gorjak khai tonjak. Nwng ani channel o tamo sana muchung? Mungsa sana muchungya, Christmas ni dress maya, kisa emotion tong ta. Wow. Ready? 150 টাকা পিস। 150 টাকা পিস। লাল গোলাপ তো? পুরো লাল গোলাপ। Mwnaitha. Bro. Bro. Oh, bro. Omo khe Christmas ni dress. এটা হচ্ছে ছোটর মধ্যে। এটা স্টার। এটা ঝিলিক ঝালাক নি এরকম। ঝিলিক ঝালাক নি। এটা লম্বা, সবচেয়ে লম্বা, 35 ফুট। বুঝছো? 35 ফুট। এটা হচ্ছে ছোটটা। এটা হচ্ছে স্টার। আচ্ছা, এদিকে আয়েন না একটু। কালার আরো আছে, দেখেন। তারা দেখো। He, o barinda ni, barinda ni, omo tong ya de, sir rabai rabai ni, ek colour de hamnai nang jilik jalak. Sagri. Ek colour hamnai barinda ni bagwi lai. Ha? Lai. Na. Ekta de eta. Bono bono barinda rwna. No. Omo kaisa nangkha Merry Christmas. Bo yang phunuk le. Wow. দেখতে সুন্দর এটা। Bwrwi le ton janai bono. Budget lai obo sa 3000. 3000 ni si mala nai. Acha, good night, kaku. Good night. আবার দেখা হবে। Ha. Hinkhe oro. Ha? Nai de, popular nai de. Abo dogan phano hada, ani dogan phainai rok ni. Le, lasiyo. Ang sejang le khaima bwle. Noni bagwi lasiyo. Le. So guys, oroni pai phaikha chwng. Norok nai tongdi. O dogan habnai naigana Christmas ni bagwi. Sanja. Pa, saha, saha. Tabuk se 10 taka rok ni khana o. Tei bwrwi janai bwrwi 10 le. Omo, omo 20 taka. Koita nanai? Omo hai khe 10 taka ko. Omo hai khe 10 taka. 10ta, 10ta nakha omo hai. Pasta lari bwtwi jat. So guys, chini shopping wng paikha, tabuk thangnai. Tabuk hinkhe gari o rest khailaijak, tok yathek rok chalaigana tabuk, naidi tok yathek. Tabuk khe chwng thangsinai, shopping rok khaipai kha Christmas ni bagwi. Komla chao mankha hinkhe. Tin jona chwng char jona phaimani. Tabuk le nogo thangsinai. Good night, Nutun Bazar. Tabuk chini nogo thangsinai chwng Gorbugo. So guys, tini bagwi video aswk wngsinai, hinkhe chwng tabuk thanai nai tongo. Tabuk chwng thanai sinai. Shopping rok khaipai kha. So guys, hinkhe tini bagwi aswkno, hinkhe malai next video, hinkhe subscribe khe, subscribe khe, Christmas ni bagwi.